La! C'è un ricognitore! Un ricognitore! Ora lancio una granata! We have taken Objective Duff. We have taken Objective Charlie. Do you think the risk of taking the vaccine is greater than the benefit? I personally do, yes. That's for the dream. Mitragliatrice nemica! Attenzione! Assaltatore nemico! Attenzione! Impressionale! Uncathlete! sollen mainточir magari isième